Peter laikhak khatna bung 4. Pathian adinga hinna. Huchiin Khrist in taksa a a thuak ziakin nou leng huchibang lungsim in kivan un, sa a thuak hinsa in gilou a tawpsan ta hi. Huchiin tunung sa a om lai teng mihing duhgawlna lam a om louin Pathian deihlam in a om ta hi. Gentailte ut lam hihna, huknate, taksa utnate, uain hainate, zukhamnate, milim biakna, kihhuai takte, tuma lam a hihsa teng in a zang khin ngal ua. Huai a amau nuambawl luatna bang a nouten tua na bawl sam louh uh lamdang a sa ua, nou a hon gen se nak uhi. Amau mihing leh misi ngaihtuah ding a mansa kiangah a tanchin uh a gen ding uhi. Hiaiziakin ahi, misite kianga leng tanchin hoih gen ahih sa a om mihingte bang a ngaihtuah in a om, in om mahle uh, kha a bel Pathian bang a a hin theihna ding un. Himahleh thil tengteng tawpna a nai ta, huaiziakin na thum theihna ding un lungsim diktak pu in pilvang un. Bangdang teng sangin phatuam ngai takin ki-it tuah chiat unla, itna in gilou tampi a khuh zel hi. Phun louin kizin tun tuah unla, michih in thilpiak na muh bang zel un Pathian hehpihna chiteng kem hoihte bangin huaite in na kisepsak tuah chiat un. Mi kuapeuh in thu a gen leh Pathian thute bangin gen hen. Mi kuapeuh in na a sep leh Pathian in hatna a piak bangin sem hen. Huchiin Jesu Khrist ziakin thil bangkimah Pathian pahtawi in a om thei ding hi ding. Thupina leh vaihawmna tangtawnin amah a ahi. Amen. Khrist mina thuak hamphatna. Deihtakte aw, na lak ua ze-etna thupitak hong om, noumau ze-etna dinga na tung ua hong tung, thil lamdang na tung ua tung bangin lamdang sa kei un. Khrist thuaknate thuakpihte na hihdan bang zel un kipak zaw un. Huchiin a thupina a a hong kilak chiangin noumau leng nuamtakin na kipak thei ding uhi. Khrist min ziaka tai na hih uleh na hampha uhi. Na tung uah thupina kha leh Pathian kha a om gige hi. Himahleh na lak uah kuamah in tualthat mi ahih ziak hiam, midangte thilhih gensak mi ahih ziak hiamin thuak kei hen. Himahleh Khristian ahih ziaka a thuak leh zum kei hen. Huai min pu ahih ziakin Pathian pahtawi zaw hen. Pathian inkuanpihte ah vaihawmna pat a hun ta hi. Huan eite ngei a pan masak leh Pathian tanchin hoih thumang loute tawpna bangchi phet ahi diam aw? Huan mi diktat nangawn hondam liailiai ahihin Pathian limsak lou leh migiloute koi ah bang a suak ding ua? Huaiziakin Pathian hoihsak banga thuakten thil hoih hihin a khate uh siampa muanhuai tak kiangah kemsak hen.